Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 6. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Kanˉ hk'aˇ taˆ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ loˍ ve coˇ caˇ k'o, hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'a peu-eˬ maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ coˇ caˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a. Coˇ caˇ ve k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le, coˇ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la, hk'a peu-eˬ maˇ hpehꞈ la g'a k'oˆ ve chi awˬ, teˇ hk'aˇ maˇ cawehˇ k'o, a hk'e le yoˬ le. Maˇ cawˇ cawehˇ te k'o, hk'aˬ maˇ coˇ caˇ te kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve. Oˇ k'o, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'o, nawˬ coˇ caˇ ve k'oˆ chaw maˇ hpehꞈ la g'a, awˬ yanˇ htaꞈ g'a law ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ a ve pa taw, nawˬ hk'aˬ maˇ coˇ caˇ leh te kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a. Hpu shi ca leh taˇ kaˍ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi piˇ a k'o, kanˉ hk'aˇ taˆ awˬ laˇ maˇ taˆ laˇ k'oˆ ve. Oˇ tehꞈ tehꞈ k'o, kanˉ hk'aˇ awˬ taˆ cawˇ ve hpu shi ca ve k'oˆ chaw awˬ puiˉ a laˇ chi ma ma yuˬ tawˆ leh te a ve yoˬ ve a. Hawˉ g'a kuiˬ awˬ feu a ve yoˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ hk'aˇ maˇ taˆ le. A laˇ chi ma ma yuˬ tawˆ a kaꞈ, teˇ pawˆ le le hawˉ g'a jaw meuˬ ve kaꞈ hawˉ maˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Hk'a te ve hk'a peu-eˬ, hk'a coˇ caˇ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hpehꞈ la tuˬ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ kanˉ hk'aˇ taˆ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'ai le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ hk'aˇ taˆ awˬ laˇ k'oˆ na k'o, a chi hk'awꞈ caˬ chi hk'e k'ai ve, sha ma chi hk'e k'ai ve, nawˆ hk'ehˇ chi hk'e k'ai ve, pfuhˇ chaw chi hk'e k'ai ve, oˇ hk'e k'ai ve k'oˆ ve, tcuhˉ k'ehꞈ miˬ teˇ hpaˍ k'o tcuhˉ k'ehꞈ chi hk'e k'ai, oˇ hk'e k'ai laˇ ve k'oˆ ma k'oˆ ve, kanˉ hk'aˇ maˇ taˆ k'oˆ ve. Hpu shi ca leh taˇ kaˍ te ve k'o, a chi teˇ pawˆ kanˉ hk'aˇ maˇ taˆ mehˍ, awˬ puiˉ a laˇ kaꞈ shonˇ peuˬ mehˍ k'oˆ ve, kanˉ hk'aˇ maˇ taˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui coˇ caˇ leh te kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, te g'a leh hpehꞈ la g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ, oˇ hk'e te k'o yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ ceˇ. Tawˇ naˉ ve 16:3 awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, oˇ hk'e te k'o nawˬ ve kanˉ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma law le, awˬ puiˉ a laˇ maˇ heˆ law. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chi kanˉ coˇ caˇ tuˬ ve, coˇ caˇ jaˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ law. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve law le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, kanˉ hpehꞈ tuˬ kanˉ hk'aˇ taˆ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ nawˬ hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve aꞈ, teˇ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ paˍ nyi. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve a shu le. Ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ ngaˬ hui awˬ miˇ ma yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma chi htaꞈ ma pa taw ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a laˇ ve le. Heuˆ aˍ ve pa taw teˇ geh chehˇ a laˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ heuˆ aꞈ taꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ heuˆ aꞈ k'o, nawˬ kaꞈ G'uiˬsha paˇ chehˇ ve, nawˬ paˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, nawˬ te ve kanˉ k'o G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ ve, G'uiˬsha te laˇ k'o nawˬ awˬ pon hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ heuˆ aꞈ taꞈ k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve chi, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ k'o aˬ htoꞈ ma te k'o chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve k'o, Yawˇshuˆ aꞈ k'oˆ piˇ, Yawˇshuˆ liꞈ 1:9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve mehˍ. Nawˬ hkui sheh hk'a naˆ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ hk'a bawˆ ve hk'a peu-eˬ nawˬ g'aˇ tuˬ ve, nawˬ aꞈ g'aˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, nawˬ geh ngaˬ chehˇ a ve k'o, Yawˇshuˆ aꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ la ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ neˇ maˬ g'a k'oˆ ve k'o, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 1 te 45 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve teˇ hk'awꞈ hpaˆ laˇ-oˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ-e yaˇ gaˬ-oˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ chaw 12 g'aˇ te leh ca jaˆ nyi tcuh ve, 40 nyi jaˆ nyi-a leh k'awꞈ la htaˇ, chaw 10 g'aˇ chi awˬ hoˉ 10 g'aˇ chi mvuhˇmiˬ yaˇ beˬ hpfuhˆ ve, oˇ yawˇ hui kaꞈ chaw uiˍ jaˇ mehˍ, Aˍnaˍkaˆ chaw k'oˆ ve chi yawˇ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve, yawˇ hui kaꞈ ngaˬ hui hk'e le ca maˇ bvuhˇ dawˬ maˇ bvuhˇ-a ve law, chi pa taw ngaˬ hui maˇ k'ai-o, ngaˬ hui k'awꞈ k'oꞈ-e yoˬ, Moˉseˍ hk'aˇ suh maˇ te-o k'oˆ leh, beˬ hpfuhˆ ve, beˬ hpfuhˆ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh teˇ haˉ maˇ hk'aˇ ve te pa taw G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh ca bawˆ-e ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ haˉ peuˬ baˬ pehˍ te ve chi ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha kaꞈ beuꞈ jaˇ leh nawˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ 20 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ hui g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ loꞈ-e ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ kaꞈ nawˬ hui awˬ heh puiˉ hk'aw pawˆ k'awꞈ g'a k'awꞈ caw toˇ tuˬ sheˍ. 30 hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ hpaˆ la-oˬ ve naˉ, 40 hk'awꞈ g'a caw toˇ kuiˬ hk'aw teˇ hk'awꞈ hpaˆ la-oˬ ve gaˬ-e ve yoˬ, loꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 38 hk'awꞈ k'awꞈ caw toˇ tcuh ve, chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ naˇ, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ngaˬ yaꞈ awˬ lawn k'o k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh hk'oˆ k'o ca bawˆ-e yoˬ hkui, ca loꞈ bawˆ-e yoˬ k'oˆ ve, Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve, Taˇ te, G'uiˬsha nawˬ hui geh maˇ chehˇ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ nawˬ hui htaꞈ 38 hk'awꞈ k'awꞈ caw toˇ, 40 hk'awꞈ k'awꞈ caw toˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ k'oˆ ve, maˇ na chaw chi teˇ hpaˍ chi nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo hkui ca bawˆ-e k'oˆ ve, Moˉseˍ kaꞈ maˇ k'ai, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ kaꞈ maˇ k'ai pa taw ca bawˆ-e ve te shu g'aꞈ vaˇ piˇ-a ve, hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ hpaw k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha maˇ chehˇ-oˬ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ-a laˇ k'o lehˬ maꞈ bawˆ ve kaꞈ maˇ g'a mehˍ. G'uiˬsha maˇ chehˇ-a laˇ k'o aˬ htoꞈ ma te kaꞈ awˬ bon maˇ g'a mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-a laˇ k'o lehˬ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve lehˬ, kanˉ hk'a taˆ gaˇ k'o, kanˉ hpehꞈ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ heuˆ-a ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ geh chehˇ, nawˬ kaꞈ G'uiˬsha geh chehˇ, teˇ geh chehˇ leh te tuˬ loˍ ve, oˇ ve awˬ pon aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'a leh, paw sha ve aꞈ kehˉ na yuˬ ve leuˉ leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, honesty k'oˆ ve, ရိုးသားမှု k'oˆ ve naˉ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, paw sha ve aꞈ kehˉ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve lehˬ leuˉ leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ k'o paw sha ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve lehˬ leuˉ leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ paw sha gaˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo maˇ hteˇ cawˇ-oˬ. Hpu g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve hk'e le, hpu g'a tuˬ awˬ pon shu ve a shaꞈ kaꞈ tiˉ pehˍ ve hk'e le, hpu g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh hawˉ caˇ ve hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la ve. Nawˬ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ nawˬ hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a biˉ cawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh g'aꞈ ca ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, nawˬ hk'a maˇ cawˬ-a kaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ k'o nawˬ awˬ pon maˇ hpehꞈ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 leh 26 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ yuˬ mehˍ, hpu kaꞈ shi kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ yuˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ te luˬ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htawˇ, Aˍhkanˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, hpu teˇ cawehˬ hpaˆ shi nyiˇ hkanˉ hk'e cawˬ ve shi teˇ hteh leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ yuˬ veu laˇ leh, yawˇ ve aˉ po k'o hawˉ lo faˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui lehˬ, Aˍhkanˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ cawˬ ve chaw yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu g'aꞈ teˇ cawehˬ hpaˆ cawˬ ve, shi g'aꞈ nyiˇ hkanˉ hk'e le cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh ca vuiˬ maˇ g'a ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ veuꞈ k'aˇ lonˉ kaꞈ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ hteˇ. Chi pa taw yawˇ geh cawˬ ve mawˇ chi yawˇ maˇ g'a yehˇ taˉ. Yawˇ tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ shu haˉ pui baˬ pehˍ piˇ leh, mawˇ hk'a peu-eˬ tu baˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve. Oˇ k'o, ngaˬ hui geh hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh, nyi ma maˇ sha leh, yehˬ hpaˇ k'a hpaˇ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh hpehꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh shaˍ dawˆ teh leh g'a caˇ ve aꞈ kehˉ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ caˇ ceh g'a caˇ caˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ a heh leh. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo paw sha ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui paw sha ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve leuˉ leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ a laˇ k'o peuˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ htaˇ ca g'a taˍ ve mawˇ chi a hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ g'a teh ve yoˬ. Kanˉ hk'a taˆ gaˇ k'o, kanˉ hpehꞈ gaˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ g'a teh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teh k'o G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teh laˇ tuˬ ve, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ maˇ te piˇ ve ceh ceh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te laˇ maˇ hpehꞈ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ 17 ka naˉ 8 te leh 16 hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ htaˇ k'oˆ ve, Eˇliˇyaꞈ, Aˍhaˆ ve awˬ co-e htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo Eˇliˇyaꞈ k'ai taˉ ve Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ k'oˆ ve chi, hk'aˬ yehˬ chi yehˬ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ cawˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ caˇ tuˬ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ yawˇ hui piˇ ve, yawˇ hui awˬ pon yawˇ hui awˉ lawˉ maˇ te. Yawˇ hui caˇ k'o peu eˬ ve yoˬ, yawˇ hui caˇ k'o leh peu eˬ ve yoˬ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve chaw htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peuˬ k'ai leh, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ htaˇ hk'a gaˬ caˇ tuˬ cawˬ loꞈ loꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ coˇ caˇ chehˇ ve, g'aꞈ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ paˇ k'o lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve mehˍ. Luˉkaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 16 leh 21 awˬ hk'aw lo g'aw nyi. paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, paw sha jaˇ leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ co-e caꞈ te paw sha laˬ, miˬguiˬ kaꞈ uiˍ jaˇ oˇ ve yawˇ mawˇ yoˬ. Uiˍ jaˇ ve chi htaꞈ kanˉ hk'a biˇ te tuˬ ve chaw yawˇ ve coˇ caˇ ve yoˬ. Coˇ caˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a le, caˬ ciˇ yehˬ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh te leh hk'a biˇ shaw hpoˆ a ve, oˇ ve kaꞈ yawˇ mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve co ha-oˬ, nawˬ ve mawˇ hk'a biˇ cawˬ mehˍ, awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh nawˬ g'aˇ jehˇ leh caˇ loˍ mehˍ tehꞈ yawˇ dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'a leh, oˇ hk'e k'o ngaˬ mawˇ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ a laˇ ve mehˍ k'oˆ ve, nawˬ ve co ha, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve co ha chaw ngaˬ mawˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ mawˇ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ a yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ sheh nawˬ mawˇ nawˬ mawˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve mawˇ chi teˇ hpaˍ chi a shu ve hpehꞈ k'ai tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ paw sha leh G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ, chaw chi teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ hk'aˬ ma paw sha kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ k'o a hk'e le yoˬ. Nawˬ suh a laˇ k'o nawˬ ca teh ve mawˇ jeˬ chi aˬ htoꞈ ma a shu yehˇ tuˬ ve le. Caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ ve chi nawˬ baˬ tuˬ ve vaˬ. Chi ve awˬ pon nawˬ ha lehˬ chehˇ ve oˇ paˆ k'awꞈ k'o nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ G'uiˬsha maˇ ca k'o nawˬ haˍ haˍ g'awˇ g'a k'awꞈ te chehˇ k'ai tuˬ ve vaˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma ve laˇ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw sha leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ co miˉ hkanˍ suh ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ paˉ lo kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ sha ve hk'a shuˍ, suh leh oˇ teˇ paˉ lo ngaˬ hui ve co ha k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ hpawˇ lo kaꞈ daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, haꞈ ve awˬ nyi hpaˍ-oˬ, kanˉ hk'a taˆ tuˬ awˬ pon awˬ lonˉ ma lehˬ G'uiˬsha tiˉ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ kanˉ hk'a taˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ loˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve hk'e, a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ biˇ lawꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ leh g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ kaꞈ k'awꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te kaꞈ kanˉ hpehꞈ leh kanˉ hk'a taˆ ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ loˍ ve awˬ lawn, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui ca g'a taˍ ve teˇ hpaˍ a hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo a hk'e le awˬ yanˇ htaꞈ te peuˬ ve maˇ hpehꞈ leh, a hk'e le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ te shonˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ leh, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tawˆ e tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo hkehˇ la na la ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ leh, nyi ma luˬ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoˍ shaꞈ puiˍ taˆ jaˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ htaꞈ te shonˇ leh awˬ g'aˇ htaꞈ te peuˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ taˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ ceuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le te chehˇ ve kanˉ biˇ la daꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ, shu po henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. kanˉ htaꞈ nawˬ laꞈ hk'aw yawˇ piˇ peuˬ leh, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˇ tuˬ nawˬ te loˬ, te loˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teꞈ chehˇ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ g'euˆ pawˆ piˇ hpeuꞈ piˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ htaꞈ te loˬ, te loˬ. G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ a loˍ tiꞈ te laˇ. Nawˬ te cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˬ ma maˇ te peuˬ le. Yawˇ awˬ pon nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ, ve laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teꞈ chehˇ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ g'euˆ pawˆ piˇ hpeuꞈ piˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ htaꞈ te loˬ, te loˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw jawˇmawˇ ve ka tehˬ taˍ peuˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo te a veuˬ. Nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ tiˉ hk'aw lo shu yawˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ pon, yawˇ awˬ g'euˆ pawˆ piˇ tuˬ pon, nawˬ te loˬ, te loˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teꞈ chehˇ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ g'euˆ pawˆ piˇ hpeuꞈ piˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ htaꞈ te loˬ.